Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-Ezase-TV ngesiXhosa. Emveni kokuba uMandulo ke ethathe uSibongile wamsa kulokwenzo ngelithi ke ukwenzo uthathe ubuntombi bakhe waphinda futhi wahlalisana naye bengatshatanga. So uthi ke uzobahlawulisa. Batsho ke bathi bafuna inkomo eziyi-6. So uPhetheni ke after beye bamka ke bathi bayamshiya Musa uSibongile pha. Ushiyeke ekhwela ezehlela kuSibongile ethi uzothatha indawo kamakoti wakho. Watsho embuza ukuba uthunyiwe nomthetho wakhe uthunywe ngudeliwe naba makenze lento. Wabe sithi uSibongile akathunywa yena. Wamgxotha ke uPhetheni esithi makathatha amasakana akhe aphume kwakhe. Uya waphuma ke uSibongile kuphumeni kwakhe kuphuma wachopha ecaleni kwendlu ke apho abonwe khona nguWenzeni ovuye ethi uThixo uyasebenza esemfihlakalweni ngokuba emzisele uSibongile ngoba kudala emzama efonini ethi ke ngoku futhi ucela yabuza ubuhleleleni pha watsho kuSibongile into bano ugxothiwe wathi omnye unayo imali yokholtha nayo nemali yokholtha masihambe ke siyongena endlini yami zokufihla pha uhlale angeke bakubone sizotsho sikwazi uba sifunde sidlala umusic sithini. uSibongile wathi no Wenzeni ngeke kude kwenzeke. So ke uye wancama kuWenzeni uSibongile caba wemkake umka kwakhe umke esithi ke uya kukwenzo endlini kakwenzo. Xa efika ke afike nyani anqonqoze azovulelwa ke ngukwenzo apho uthe ukwenza somvulelwa besothuka kukwenza bayibo ukutheni Sibongile walapha kwenzeka nebags khona utheni unxibe kanje because ke uthwele neqhiya usisi apha. Watsho kuSibongile into bano ndigxothiwe ngumamakho ukwenza kuse confused uba ugxothwe ngumamakho xa bemama xa bekutheni kwenzekeni the sachaza ba abantu basekhaya bandisepha kwabe kukho uNomalanga okhwazayo ngapha ecaleni kwenzo. Weza xa sefika uNomalanga xa kokwenza bese efika sesithi baby daddy yo hayi kuSibongile wavela waphathwa ngamazantsi esisu akakhala kanje ebuza bayibo kwenzo inyani utheni ngazange utsho into ba wena umithisile kwenzo naye bangazama uchaza ngapha uNomalanga umile ngapha chaza kwenza inyani thetha inyani bakwenzeka ntoni. Wathi kwenzo no bendingayazi namba umithi uNomalanga. Sibongile ke okwekhala ethi ungandenza kanjani kanje kwenzo ungandenza kanjani. Wathatha imithwalo yakhe wabaleka wabashiya apho ushiyeka ukwenza emkhwaza kayibuyela ngaphakathi. Uthe xa sengena besithi uNomalanga yo hayi that was awkward. Emveni koko besithi uNomalanga yena ulambile ufuna utya ekugqibeni utya for 2 so cela bahambe bayodla le yenzekileyo into ayakayingeni. Ukwenzo ke uzamile ukumfonela uSibongile akamfumani before afone yalaqaza but ke egqibeleni Nomalanga ude wambona nanku busy yafona and uthetha yedwa ukwenza bamba ifone Sibongile bamba ifone Sibongile. Uthe xa segqiba ukufona bese siza kuNomalanga ezombuza uba eyona nto wena eyama phambili kuyo yonke lento nguSibongile uthini ngam khange ukunibuze nokundibuza ba umntana wakho uphila kanjani kumo okanye kuthini. Ukwenza wajika esithi ndizokwenza njani because nami ndiworried ngoSibongile. Wathi omnye okay wayesebuza ke ngokukwenza ba unjani ke umntana Nomalanga. Nomalanga wamshiya apha esithi nje wena khawuzifune nje ba ipriority yayo yonke izinto zakho yeyiphi uhlukane nento ubunibuza ngento zoSibongile. Wamshiya apho ukwenza xakene nento akazi kwenza uba makathini because ngapha yamthanda uSibongile ngapha kukho lo uthi umithi umntana wakhe so naye worried ngomntana ngapha worried ngoSibongile. Notata kaSibongile ngapha kowabo uxelela uMandulo uba noko bekungamelanga into babamshiye pha worried ngomntana wakhe oshiye kwaDlamini. uMandulo uthe hayi uzawubuya uSibongile afuneka abantu benze izinto ngendlela elungileyo. Mandulo udikwe nange ubhuti kaDeliwe orhonayo ke ngoba lo kanti uphelwe ngumsebenzi uzohlala apha. Uthi ngeke bhuti wena wahliswa into nezozivumela uba abantu bazohlala apha. uDeliwe uthi ehlukana nomyeni wami wena besithi omnye andithethi nawe wena. So uDeliwe ungenelwe ngamanzi endlini ke pha kuMandulo okanye udibene nentanga yakhe pha kulaa ndodakazi yakhe. So uSibongile ke ubuyele kwaDlamini ke ngoba bengenayo indawo angaya kuyo apha abonwe ngumamV ke ngebuyela kwindawo kulindlu yabasebenzi. Uthe ke umamV ethi mxele baba uzawuzama ukumfihla kwavela kwathi gqike uNeli noThuli besathetha uba uzokwenza kanjani. Wabesithi uNeli mna andiyingeni yonke lento guys ngoba izosifaka engxakini and ngicela uhamba ndiyoyiripota ngoba mnqanda kwathi hayi wabesisitsho kuThuli uba what if bekuthiwa isister yakho le wena uthi ufuna uyoyiripota masimyeke nahlale but sizame indlela yoba simfihle. So baye bavumelana ke ngelithi makahlale kuSibongile kuzawufihlwa apha kule nkanyamba engumamtshalo.
So uSibongile uthe ke salele ke late kanti kuzongena bese busy nefoni emamela ivoice notes zikaKwenzo xa nicinga kwangena uMamtshali uthe esezamile uzogqume enze bangabonwa uMamtshali sefikile wamtyhila wambamba wamtsala umtsala kwakhe wamhuqa embambe ngendlebe kwazi uphethe madam zobona into endiyifumene hayi ke nomadam wabesesima xa esithi ngoSibongile sembuza bufunani wena apha hayi ke noMamtshalo bemmeli bakhuluma wena ntombazana khuluma madam uyabuza hayi kuSibongile wazama ukuchaza wathi uMamtshalo ndiyacinga bufakwe ngomnye wabasebenzi kodwa ke ingathi uneli ikhona ayithethile yandazi wabe sesitsho ke uphetheni bayinyani naleyo uSibongile ufakwe ngumuntu apha watsho ke into ba ewe wabe sechaza kuba ibingekho enye indawo abangaya kuyo indawo yokulala besithi uphetheni wabomama usapha kwam wena watsho into ba ewe sithi ke uyaxolisa ngoba ezephayana and yonke lento uba ngoba wayeyazile into ba uthando lufaka kwizinto ongeke ukwazi ukuzikhupha kuzo ebengeke azifake nakancinci kulo and ke futhi bengeke amshiya utatakhe Xopha azosebenza pha abesithi uphetheni Sibongile ngikhathele izinto zakho nikhathele watsho kuSibongile uba ibingelophupha lam ke into yoba ndizosebenza kwaDlamini qha ndanyanzelwa yimeko mna ndandifuna ukuya esikolweni kodwa kwafuneka kwazi ukuphuma ndihambe ndiyoncedisa ekhaya kuba lo notata ngulo wayegula ngelaa xesha so uthe uyacela nje amenzele inceba okanye umusa ebethule ke ngoku uphetheni mamele ebonisa usizi ngalento ithethwa nguSibongile but ke siyamazi ba ukhe wacinga ngoNomalanga izophela yonke le look anayo njengangoku yongathi uyamsizela ke uSibongile enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta bye